Vophong Teron arong along PWD IB habit ingnam pamandet. First class contractor Jem Hanse. Upper Deihori ME School along staff room mate teacher atum kedo quarter ahem tangtepin pen bill pidet havar arat manghuprong. Vophong Teron arong along PWD IB habit ingnam pamandet. First class contractor Jem Hanse. Lakhai 25 Nilip Chokihola havar kaparlo Vophong Teron arong along ningkan 2021 aningkan pen Nilip arat aphan kapanong pipon isi mesen PWD IB kimrang piponlo. Sitame labangso IB non pining anke 2025 aningkan anke phere thumeme habit ingnam ajo pacheman thudet Jem Hanse. Pinpur dami Nilip arat aphan hulabangso arni pen kedamtang 23, 2021 aningkan rat aphan pachehok jokjok amat nonke apharlo pachehok nak ason chemandetji ma pusi ke-ongdung Nilip arat atum chethan sai alam keklang. First class contractor Jem Hanse komatma pulotangte alangli ke Nilip Panjan Sam Hanse arong amekar lapen crore 1 50 lakh atangka ke Jem Hanse si cheparideng ponlo. Lasi non abangke labangso PWD IB a contractor akehai Jem Hanse aphan methang asai kacheklem pon thuji aphan pusi pini pherangke kahumri dam ahut rong asor lapen anparta me huladak Vophong Teron arong arong asar Stevenson Teron atum pen pherangke aphan than nangpachinidun. Rong asar pen nangkapachinidun ateng ke labangso PWD IB Chokihola Vophong Teron arong along kekim ham ke arjuding piklo. Bonta hulaso ahut contractor Hanse sangho methang alam chechak tekang le pute ningkan isivet si patangdetji pusi contractor Jem Hanse lamchak kachepipon pusi pherangke karju ahut than nangpachinidun. Lapen anparta me hulabangso ahut longle ahemphu mate IB aphan atum sitame labangso alongle kanahok thepiklo pusi rong asar pen thanpon. Lasi kedamtang aningkan MP Horen Sing Bey si labangso foundation stone laid tekang apot pu mathara non kikhi thubom MP Amarsing Tisso aphan Nilip arat aphan mathaponra puthot kekim kerang asai pache-ot pon thunon pusi Vophong Teron arong arat lapen rong asar Stevenson Teron atum pen choningripon. Lasi labangso along kadokave KAAC along keklem kedam un ajakong kelongdun ke Nilip pen kachotoidun MAC Pabitra Rongpi alangliphan KAAC along labangso PWD IB kekim kerang pon thu aphan ardi en ponvektha pusi rong asar pen kachiningri alamthe chepaklangpon. Chokihola pen nelitum apherangke Tharson Teron nangkelo birta, News Report, Public TV, Karbi Anglong. Si nanglimen lapen nanglirong. Nelimen lake Stevenson Teron lapen neli ladak Nongvan Chokihola Vophong Teron arong asar thek-iklo. Tangte dak nelitum nangkehumri pen ketheklong, lapusonsi isi ahem ketangtedet theklonglo. Lasi nelitum ketheklong abang sitame labangso ahem pine rikang jirhup lapusonsi theklong. Lasi labangso ahem ketheklong pen nelitum ta kachinine bak, labangso aphuthak thanponji ma, kopi ahem si kekim ham lapen kopi scheme si kekim ham. Nangli kachini ateng ma thanpon. Labangke laso ahem ilitum ketheklong labangke PWD department pen amatlo, PWD IB amatlo ahem abangke. Tangte la PWIB labangso ahem kekim pulo, labangso ahem kekim ketangtedet ajok nanglitum rong pen labangso ahem ko-an kachelang me lapen ko-an kachelangno si nangtum kethekponlong. Lalo labangke kachelang me pu abang theklongledetlo, athe nelitum labangso ahem nangkekimji pu kethekdunlong lapen foundation stone kele ahut kethekdunlong abang ning aronglo lapen lake PWD IB lo lapen ladak ke alon do-opo lapen ladak ke meeting kedo avarsai ta longpo lapen journey kevang atum tame ladak ke kesang aboha longpo pusi nelitum ning chehokponlo lapen ladak ke tuso hem asor si land tame donate ponlo, methang alongle avepin angbong tame rat apharman lapen rong apharman pu alanglitum matha ponsi lake akejoi pensi longle tame piponlo, lasi lake tangtedet abangke nelitum ning duk kedo lo. Tangte labangso ahem ke ketangdet nangji an apor lo ma mante ke non kimbom, nonsi otpon bomlang pusi nangtum chinidunlo. Labangke labangso hem kekim pen kebi ham. Langdam pulo tangte lake 2017-18 a-scheme apot labangke non ke tang-et kedo thudor nangpo, keban thu nangpo anlo, labangke ketangtedet abangke alam ke vangvedet nangpo lo. Sitame laso arlo kopi kasiksak lone labangke nelitum kachinidun ateng pulo tangte labangke contractor atumsi keklem ingtonkok, alangtumsi klemponpedet mon pusi nelitum chinidunlo, arlo alam an ke chinidundelang. Contractor amen kachini ma? La contractor abangke halaso ahut nelitum thekdun longlo, lake itum kachinipon first class contractor lo, lake Jem Hanse akehai, lake Panjan asor. Ante alangli Jem Hanse aphan non nangtum kachiningri ba nangli gaonbura ahoi pen kachiningridunji nangli kopine eson dak do ma? Kepudunji. Alangliphan kachiningridunji ke lason helo, alangli halaso ahut lamchak kepajume ateng pulo tangte non ke ahem ke klari klarbong nangpo lapen current erchak nangpo lapen dak ke kesang thudor nangpo, monit atum ta la-ansi alangli ke halaso ahut ke lamchak chipilo lapen ningkan isi angbong pusi alangli keputhip halaso ta nelitum arjudunlo, ko-an keder keprapsi laso ahem ke-otponji ma pulo sitame halaso ahut alangli pulo lake ningkan isi angbongsi labangso ahem kepatangpondetji pusi pulo. Sitame pini kelangdam pulo tangte 18 pen pulo tangte prai ningkan throksi nerkep bak kele thulo jo. Lasi labangke ning ke-oi thulo nelitum ta. Lalo. Lasi me nangli non rat aphan isi message kepi kangtung pine pipon ingtung do ma? Laso hem ketangtedet aputhak nangli hem pen laso channel ta. Lasi neli kachiningri aphan ning hanglo, lasi non abangke hako chiningri thuvoilo, monit ke ke-un-e lapen akeder chot abang kedo. Ling akam le klem tame continuous patangdet lason abangke un-edet tahai. Sitame lapu foundation stone le chot pen ahem chengham pen bikok chot chot abangke ale avedetpo. Lasi ladak ke poisa tame council apoisa le non amat ke khoros pusitame ba amethang apoisa le contractor amethang le khoros pangjarlo pusitame lake poisa kejoi cheplangdetpo. Laso poisa abangke ilitum jongsi patang pulo tangte monit atum ke ale enlongpo pusi hala abangke ale dopo sitame poisa ke-invest pen jongsi patangte lapu rikang pajir hup chot pulo tangte poisa ke khoros abangke lake kepanohoklo lapen ladak sonni sonthom kanohokdun abangke ladak land donor atum tame alanglitum tame Tisso hem asor tame longle kedo pen le kepi kele ahok alam abangke neli rong amekar lo pusi alanglitum tame longle ke ave, ave angbong tame rong ta avarsai dopo lapen Nilip arat ta ale dopo pusi alanglitum kang kachinghon pen Nilip apharman ka, Nilip aphan ta kachinghonlo lapen methang arong aphan ta kachinghon pensi ave-o alongle tame alanglitum chepeksi labangso ahem kekimpon, pangchengponlo. Tangte dak foundation stone along kele ateng lo tangte, kedamtang aningkan itum kachinghon MP Horen Sing Bey si labangso stone, foundation stone nangle pilo. Isi non abang ke alangli council along pen puthot anghoi alangli sunthutuk si non abang ke akehai kaprek, si non itum thekponlonglo, akehai MP Amarsing Bey, Amarsing Tisso. Lasi alangliphan nanglitum non hala alangliphan kopisi nanglitum choningri kangtung non ake itum MP akehai Amarsing Tisso. Kalanglo lake, binong-et pen ta lake hala MP scheme lo. MP scheme pensi labangso ahem kepiponlo, lasi halabangso ahut ke alangli Bey sangho akehai le non alangli inghoi avedetlo sitame non kikhibom, non kikhibom ilitum MP man kethe sir Amarsing Tisso sir alangli pusitame alangli labangso angdeng abang ke lang chari thura ketangte hem ketangte amukha lapen la non ilitum arong kekim ham labangso PWD IB tame ketangte lang labangso hem abang ke alangli hako puthot lang tarlip thura matha samplir thu-et ra labangso hem kekim ham abang ke patangte abang ke kaphere meme ason ta dochukoklo lapen ahem hemphu atum tame chepatangdet ra alangtum dodet nang puta lason e kalidetlo athe rat athengno si rat apharman si longle ke ning keme pensi pithudetlo lapen pidet aphi ahem abang patangtedetpo abang ke lake akalukson abang ke nana ta dokoklo lasi labangso kalukson jokplo je aphan abang ke non kikhibom man kethe ilitum ning chethenei kachinghonnei Amarsing Tisso sir alangli prapjin pen lapen Team Karbi Anglong pen chingvai sir alangli labangso ahem abang ke patangpondet thek asonte pusi nelitum ahin pen ning angklong pen kachiningri dunji aphan ning hang. Tangte non kejutsi itum kachinghon Nilip MAC aphan nangli kopisi alangliphan, kelamthe kachinipon kangtung kedolo. Lalo, lasi alangliphan tame kachiningri ke pajirpon ingtunglo. Athe ladak ilitum ning kachethenei, ilitum Nilip lakha 25 Nilip constituency pen ning kachethenei, ilitum kachetoidun man kedo Sar Pobitro Rongpi akehai alangliphan tame choningri pajirdun thulo. Alangli ilitum methang Nilip a constituency along scheme amukha ketangte amukha jongsi do pulo tangte la non nelitum arong tame dolo, lason athak do pulo tangte alangli prapjin pen Team Karbi Anglong atum pen chingvai. Upper Deihori ME School along staff room mate teacher atum kedo quarter ahem tangtepin pen bill pidet havar arat manghuprong. Lakha 26 Duarbagori constituency kaparlo Upper Deihori Vophong Hanse ME School along staff atum kepado ahem mate quarter ahem kapaselokji aphan sorkar pen contractor aphan kepamatji pura sai paklemponlo. Bonta bangso quarter mate ahem kepamat thangnat kemesen angthek theklonglepin pensi bill abang sorkar pen pipondet ajok rat atum ongdung atum aning kangsamse kedokok ajok puthot bangso a-staff quarter ahem pachiklemvek nangji pusi rat atum aning kangsamse chepaklangpon rinti. Atheke kerap nangkepi mate kasa-oi asai abangke contractor atum ta lapen EM Richard Tokbi aphan ta langplot pensi lason keklem ma puta havar arat atum pen chethanpon. Lasi lason asai kasa-oi kapamat asai keklempon ke akangtui anat kengkam kachijordunji aphan akangting along pen akathe-ang aphan kamathadam keledamdedet asonsi do puta havar arat atum pen chethan. Lasi lason asai tangtepin pen sorkar atum bill pipondet abangke puthot KAAC CEM Doctor Tuliram Ronghang sitame langding poma mate asai pachiklem thuvai phet nangji pusi havar arat atum kehang padopon. Lapen lason asai kasa-oi abangke madu le chomatha sitame kangtingkuk atovar alongsi dambomlang puta chethanpon rinti. News Desk Report, Public TV, Karbi Anglong.